Kasih tahu lagi. Eh, Zat, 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 zat. Gitu. Mampus lu. Kapan lagi gua nabok manajer? Pelan aja ya. Zat, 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 zat. Ayo, pelan. Zat, zat, zat. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Kutu Gentar. Take control. صلوا على نبي محمد. Kalau kemarin bisa dong, Bang. Waduh, Bang, mohon maaf nih, Bang. Kalau kedatangan saya sama Bang Fendi sama orang tua serta rombongannya kagak ngenakin di hati saudara-saudari cangkingnya babe semuanya. Sebelumnya saya ucapin dulu, Bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tuh baru kan ini orang iso. Bang, burung dari dapet apaan? Biarnya nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Nih rombongannya Bang Fendi baru pada sampai. Tukang jamu kena kenceng, Bang. Warga dodong di pinggir batu. Oh, ada tamu baru pada datang. Tolong dong, Bang, bukain pintu. Lu kira gua pembantu, lu yang bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu ini udah tradisi. Gua kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana, mau kemana. Lewat kampung juragan gua, Bang, kudu permisi. Oh, jadi kalau lewat kampung sini kudu permisi, Bang. Kudu, Bang. Bang, antang-antang anak keramat pon liwe kita limati. Saya datang sama Bang Prendi sama rombongannya dengan segala hormat. Mohon sekiranya Abang terima dengan senang hati. Jadi abang datang kemari sama siapa? Sama Bang Frendi. Bang, sama abang siapa sih, Bang, nama panggilannya? Ani bisa banget kayak manggil era. Randy. Bang Frendi. Sama Bang Freddy mau diterima dengan senang hati. Lah sekiranya kurang bikin Dulu, gitu. Bang, makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semua tahunya. Kalau Bang Freddy udah datang kemari, saya pengen tahu maksud serta tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksudnya Bang Frendi sama orang sama rombongan datang kemari. Lah, mau ngapain mencuci piring di mana lu? Waduh. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Terus? Kalau bukan lantaran Neng Ayu yang cantik di dalam, nggak bakalan nih Bang Frendi yang udah ganteng saya bawa kemari. Lantaran siapa? Lantaran Neng Ayu, Lantaran Neng Ayu. Neng Ayu di sini ada tiga. Kasih duduk nih. Lantaran Neng Ayu. Gua takis. Gua takis. Pegangin. Sakit ya. Well, gua kenapa datang pagi-pagi kena kopi belum dikasih filter belum, lu main kabar-kabarin aja. Oh, perempuan warteg namanya Neng Ayu. Cuci piring Neng Ayu. Neng Ayu punya bapaknya. Bapaknya namanya siapa? Waduh, Bang Frendi. Bentar, bentar. Mau datangin recek. Bang Frendi, kita nggak salah masuk apa nih? Bener yang Ayu yang nih. Nama bapaknya siapa, Bang Frendi? Bapak. Nama siapa? Lah, peran apa, Bang Abe? Bang, agak semangat dikit, Bang, semoga pisan. Ntar malam lu mau nyemplak, usah mereka. Siapa? Bapak Puji Putiana. Oh, namanya Bapak Haji Puji apa bener di mari tempatnya? Benar, Bang Haji. Kagak salah Bang Freddy punya lemari, tapi saya rusak kuncinya, Bang. Kagak salah Bang Freddy datang kemari, ya, tapi saya Lepo Ayu udah ada punya balik lu. Waduh, gimana, Bang? Bang Freddy udah yang balik terusin. Terusin. Lanjutin. Lanjut. Tanggung jawab, amplopnya tambahin. Belum langsung lu tambahin aja. Apa tadi lu bilang? Bang, ibarat baju udah kepala. Bang Freddy bakal mundur. Minggir lu. Ustaz lu keras. Oh, gua keras dibayar, bego. Mau ngomong PH kalau saya. Bang, tar dulu bang, masuk kampung sini nggak sembarang masuk bang. Ikan betutu mati tusuk dalam kali kudu buang deh. Palang pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Oh, jadi kau pengen dapetin perempuan sini kudu ada syaratnya. Ah, syaratnya. Dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deras airnya. Artinya, Oh, emang abang pengen begitu maunya, coba sebutin apa syaratnya. ada kodok di atas sepatu dia kena tanggal 1. Kalau Bang Freddy mau dipungut menantu, mesti bongkar gua punya palang pintu. Waduh, Bang Freddy kudu bongkar palang pintu. Bisa kagak? Kudu bisa main silat. Main silat sebagai simbol kesatrianya anak Betawi. Nah, kudu itu bang. Apa yang lu bilang? Eh, Bang, anak monyet. Pantun, bego. Pantun, pantun. Belum rapi pisan gue. Bang, anak monyet nyari kutub yang nongkrong di atas bangku. Terus, Jangan kata bongkar palang pintu, mesin giling gue jadi tahu. Ayo. Bang udah lupin dari Tangerang ke Bibir aja cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang, hadepin jago si Idul satu persatu. Waduh, Bang jangan kata bongkar palang pintu, palang kereta, biar Bang Igor yang gigitin. Hebat juga. Oleh emang apa gitu ya, bakal sampai mana bakal Bang Igor hadepin? Mana coba lihat? Lah, ya. Nih, kasih dulu. Ngapain aja itu? Oh, ini makanan. Ntar dulu. Pantas mah kalau dipikir juga kan. Tenang. Bel, sakit Bel. Lu kalau main jangan bercanda mulu. Main pakai wig lu buka dulu. Buka dulu. Oh, asik. Gue pakai wig lu. Ayo, mau kece emang main di empang, jangan cepat jangan abang matiin. Ngomong emang gampang, cepet lu buktiin. Yang mau nikah Bang Freddy. Ya kalau Bang Freddy lakukan tersalah. Alhamdulillah syukurillah, kelar lagi tambahin lagi lah. Terima kasih ya. Gonjokin, apaan lu? Lu tahu dalam ngerawe, lu mesti tahu kali semangat. Kalau nggak pengen tahu, lu mau jawab nih, gua buat sedikit permainan musik. Gak apa-apa, aku pengen. Stop. Gua tadi enak mau pengen juragan lu. Ini masih gua kata kamu monyet. Apaan? Ah, kangen band. Apaan maksudnya? Jangan pernah kayak gitu. Jangan jurus. Balikin. Dari mana? Dari mana tuh? Dari sono. Yang bergerak lo. Buset. Agak mau kalah banget urusan duit lo. Tenang, juragan lagi merogoh kantong. Oh, nyawer. Lagi merogoh kantong. Nyawer. Ayo, Gua lanjut. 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 Bentar, bro. Gimana kantong lu? Maaf juragan. Lama mau sebentar saya dibayar gocap. Potong lu bohong lu. Ya, cuma segitu doang, Bang. Lah iya. Ya, kan begitu juga gua punya. Nih, asal abang tayu tahu. Apaan tayu tadi gua ngomong? Tahu. Bang, sayur kelor enak dimakan. Apalagi tambah ikan peda. Terus? Pelor kagak mempan kecuali kalau digoda janda. Dari juragan gua ini mah. Kan lo tadi belum bergerak. Gor, yang bener, Gor. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu gua. Mau abang palang dadanya. Aku bingung ada kertas nih. Ayo mulu. Ini kertas perasaan Pegang, gua Bang. nih. Gua bingung nih. Taruh dulu, taruh, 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 yang mana? Nah, itu Nino. Eh, kodok, lu nyemotin gitu lu. Buset. Sama lagi, Bang. Ah, emang enak lu. Oh, jadi abang palang dadanya. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, ayo patah-patahin. Nah. Wah, ini kan bagian gua, Bor. Kalau abang mau tahu yang nama Jawa nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Musik. Musik. Udah ganti. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Apaan tuh? Ntar dulu, ada gua. Tlang tang tang ting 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 tung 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 tung. Malah lu kayak kentang, badan lu kayak cacing, muka lu kayak belatung. Lanjut. Ayo. Abang asal tahu bang, dulu rawe tempatnya angker, sekarang jadi tempat pemancingan. Maksud lo? Bang, kalau bawa jawara yang serat jangan kayak orang cacingan. Udah kayak belatung kecacingan. Kayak lihat doni. Wah, aneh bingung. Tadi lu bilang apa? Kayak cacingan. Ya. Bang, abang benar dulunya angker sekarang tempat pemancingan. Oh, begitu. Pemancingannya ada di kali pasir. Biar kata badan gue kurus kayak cacingan. Nih, cewek semangat tiga sampai nggak nyaksir sama gue. Ayo. Apaan lu bilang tadi? Cewek sini banyak yang ngasih. Naksir. Gua ngomong sama dia, Bu. Gak mau. Goblok lu. Lu kayak ngocing, buset. Di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam, jangan abang mati. Abang jago, saya lebih jago, mending kita berantem buat ngebuktiin. Oh, jadi lo pengen berkelahi juga nih? Iya. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun kan? Oh begitu. Ini hari apa mau sedang cinta bang? Kita buktiin sampai bakalan mati. Awas. Bego di mana nih bego tuh? Taruh sama koran, taruh sama koran. Merek sama. Mundur dikit, mundur dikit. Lumayan. Nah, kasih tahu lagi. Zat, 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 tahu. Kampus lo. Kapan lagi gua nabok manajer? Dia pelan aja ya. Zat, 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 zat. Ayo, pelan. Zat, zat, zat. Kasih manajer gue. Gua digampar, Beo. Kasih gak, kasih gak. Kulit, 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 kulit. 2.000, 2.000, 2.000. Halo. Baca, zat. Bang, perasaan lu Jawa nih, lu banget, berisik banget. Wah, malah bener loh. Hai. Apaan lu? Langsung mikirin gua, jatuhin aja dulu dia. Ini kalau dari ceramah sebatang kali sebatang emas. Ya, Ya lu bikin hati gua panas, bolong lu leher panas. bukan main galapan. Sakti, apa sakti? Balik, balik. Wow. Kayak capek somplak gue. Mau gimana, Bang? Masih ada ya lu? Masih ada gua. Iya. Ngapain Bang Freddy datang kemari? Bang Freddy datang kemari pengen duduk di persalinan. Oh, persalinan, pelaminan maksud gue. Pelaminannya gua rebuin. Wah, gua duduk di karpet. Karpetnya gua bongkar. Wah, gua duduk di ubin. Ubin ini gua kedik. Ibu ubin apa? Gua kedik. Lu jagoan sampai kuli. Lah gua, kapan gak jadi? Kapan be jadi? Iya. Tar bunyi petang bawa pelor 12 kantong. Terus? Yo, gua tembak dengan kepotong. Nyari bang yang geletak. Ya, roh, rombongan Bang Freddy yang paling gotong. Buset galak coba. Gua galak Bang, ya. gua golok tajam pagi di. Weh, meninggal. Empok lo mirip sama dia. Brojol anak ember plastik. Anak lu, Bang. Ayo, Lah, ayo. Main halus jadi main kasar jadi. Bang, terakhir kali juragan gue bilang, Bang, beliin saya peci hitam buat dipakai di hari lebaran. Juragan saya benci sama anak berantem. Ini kita jauh tali persaudaraan. Dari tadian, lu yang namanya brek-brekan mulu. Pagi-pagi sama adik ipar jangan begitu. Eh, bohongin gue lu. Wah, ntar lu fokus diri gue bohongin. Waduh. Bohongin. Emang bohong lu. Ayo, bukan lu kena komplek lu. berantem. Waduh. Lu gak kenceng dikit. Lu jadi bayar men goblok lu. Ya. elah. Kenceng dikit kenapa lu? Sarapan belum? Kopi belum? Tahu aja. Ayo, buka. Kita buka. Lalu dulu. Ntar dulu ada HP gua. Pil. Pegang. Lah ada tukang kunci lu narik ya. Ayo buka. Jangan banyak-banyak. Jadi. Awas aku masuk. Ya. Hei, hei, Bapak ngasih nih. Biar berantem aja, pegang. Kalau dikit buat tolakan lebih susu kan. Ayo masuk lagi. Pulang ayo. Wah. Hei, hei, awas. Hei. Nah, jangan gini. Gampang Yan. Ayo. Lu siapa ngajarin? Buset. Bang Premi kecil-kecil nyolotin. Bercanda emang ya? Kurang ajar nih. Apa mau gambarin? Gambarin, Pak. Gambarin aja. Gak apa-apa. Mbak. Ini kentangnya, Pak. Iya. Kurang ajar, Pak. Gas. Ini cepet. Ayo. Iya. Hei, hei. Jatuh. Gua buang kubur. Gua buang kubur. Mana jago-jagonya lagi? Apa-apaan nih? Oh, jadi abang jagonya? Abang kalau jadi jago bang, ayo mundur bang. Oh, begitu. Gitu, abang jadi orang ganteng, ayo maju. Wah, saya ganteng kok. Cuma yang jago itu ganteng. Eh, Bang Gulali gula jawab di tek-tek ayam penyet. Eh, gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Eh bang, ini pengantin dari kecil gua rawatin, Ya. udah gede pengen direbut, enak aja lu. Emang lu siapanya? Bang, ini kompleks ini siapa? Nggak ada siapa yang kenal gua bang? Bu, kenapa, Bu? Oh, oh, Kenapa lu? Bang, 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 beli palu. Oh, iya begitu. Jangan lupa beli. Bang, juragan, bilang juragan lu, nggak gampang nggak mantan gua. Waduh, Bang Freddy katanya mantan nih, Bang Freddy. Mantannya tempat banget. Masalah apaan lu, Pet? Copet. Eh bang, besok hari Minggu banyak orang cari hiburan. Coba-coba rombongan ayah diganggu. Ntar muka lu gua bobosin dari kamera. Oh, kamera bang, mama gua Rojali. Oh ya, Badan gua hitam, mata gua jeli. Oh begitu. Gua musuh nggak cari, tapi kalau ada pantang kembali. yang baik banget. Mana lo? Hah? Ah, Hei! Gimana bang, rasa-rasanya zaman abang udah pada ribut semua. Apa ini bang, Fendi sama orang tua sama orang udah boleh masuk dalam? Lalu bang, masih ada syarat kedua bang. Nyawat pakai baju itu pulangnya mampir ke pondok ngaji bang. Saya kalau pengen lihat bang, cuma bisa berantem, siapa yang dapat bang bisa ngaji. Tenang aja bang, yang namanya orang dadap, yang namanya latar ame bale, sila sama ame ngaji bang, udah sepaketnya bang. Bang paling enak gue bikin apa lagi kalau dicobain. Artinya bang, Jangan kata cuma lagu sike, ngaji semalaman suntuk nih bakal Bang Prendi jadiin. Asal abang tahu nih Bang Prendi setiap hari, setiap di mana ada masjid. Wow, seminggu dia di masjid. Iya ngaji bang. Kagak dikuncin robot. Mana bang? Maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فيا أيها الرجل من خشفات صلوا عليه وسلموا تسليما. يا إلهي يا إلهي ومليكي أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي من هموم واستغاني. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak gimana bang? Semua syarat udah diusulin, semua syarat juga udah dilaksanain. Apa yang Bang Prendi yang orang boleh masuk ke dalam? Bang, saya cuma bisa bilang bang, mangga bukan sembarang mangga bang. Mangga satu kalau petikin bang. Bangga bukan sembarang bangga bang. Pengantin yang Bang Prendi yang ditunggu-tungguin bang. Alhamdulillah kalau begitu saya sama Bang Prendi sama orang tuanya rombongan saya ucapin bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love.